cerah, ha, pagi yang cerah nah, guys. Boleh barasoki pagi, ha. Pagi, ha. Bang. Lain lo gayuang Honda, ah. Ragu awaknyo. Ndak kalua lo ban, eh. Eh, ban memang kalua, eh. Onde, ndeh lah bocor pulo, ndeh. Lengkap nak peta namo kini kan, ndeh. Ulah awak takoja. Di pasawangan pulo kan, dari ma lah kini kan, ndeh. Honda banyak nak ulah juang mu leh kan. Ndeh, ndeh. Ah, kocak muko je lah. Anu lima lah ini, guys. Raso je iko duduak lah. Iyo, siko bengkel yang hebat modif dah. Ah, iyo siko mah. Ma urang bengkel kan? Dah! Oh, dah! Oi! Apa ngal, apa aja, si terancam lah. Di masuak, di kalua lah. Masuak, masuak. Kalua lah, guru-guru yang dah. Ah, ni, ni, ni. Ah, itu kaki mu, Cah. Ni sama kalua dah. Ah, apa aja bengkel. Bawa mu di bawah. Nah. Ah, mu talua, ambiak tapi talua. Ah, dek, ah, dek. Ah, dah, dah, mah. Ah, ma pitih, eh? Pitih ka pitih nyang, mah. Tujuah baleh. Iyo, di siko cik urang modif hebat, dek. Ah, iyo, di siko. Ah, modif Honda mu, Cang. Ah, baa tu agak tadi modif, Cang? Oh, minyak irit. Ah, tu. Ganteng. Ah. Kucang. Ah, iko hanyo gandeng ke. Nah. Gunonyo ke? Wah, iyo, modif Honda lah. Ah, di, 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 di. Awas buru, ya. Eh, nak pecat dang, cik, dang. Ha. Dah, bos, wak. Eh, indak. Adi, adi, adi. Ha, pila dah. Sorry, Bang. Adi, adi, pila dah, pila dah. Alhamdulillah. Nampak e tukang tumbuk e neh, resoki ambo neh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bodoh lah Honda tak, eh? Ambo turun Honda, eh. Kali ini kebajuan ni yo, cepek ado Honda kah? Cepek ni siap, ya kan? Ibu lu paja si awak. Ah. Ya. Jak cako ambo ni, itu tukang tumbuk lah, dari Lobu sampai Bak Tobu, siko sobok lu ah. Ha. Baa bocor dia? Iyo, bah, balakang bocor, bah. Ayo, ah. Ah, tumbuan ciek barandam, ah. Ah, di, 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 di. Di mana kah? Ayo, nang tumbuan. Ah, di. Wah, lu proyek besar-besaran, stek, ah. Ah, di. Takok lah Honda ambo lu. Wak takoja ko kah? Ah, caliak tarikh. Eh, dari Lobu sampai Bak Tabu. Ikonyo. Ah, caliak tarikh dulu deh. Caliak tarikh dulu. Ah, deh. Ko, jan apo lah ko, eh. Ah, deh, deh. Bengkel Sehomau. Sepeda Honda mobil. Tambal ban 10.000. Tambah angin 2.000. Mana? Dah. Ketinggalan dah, ambo koja lah, dah, ambo liek ambo, takoja dah. Ah, deh, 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 deh. Adi, beko sore ambo japuik lah. Ah, deh, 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 deh. Lah. Deh, ha. Itulah aja. Eh, Bos. Ah, cair dana, Bos. Cicik karambia, tak petir. Eh, sadis, Bos, lai. Ha, siap karajo. Lah, Bos, tu ah, rekam. Ikut lah. Baliak mode karuak tundo karajo paja ke. Baliak mode karuak tundo na urang ke. Ha, karuak tundo bana, Bos? Ka rancak deh, Bos. Rancak-rancak ado, rancak elok campak, ah. Rancak tu, Bos. Ah, kini bitulah Ngku. Mandi lah Ngku pulang lo. Tu? Ambo pecat Ngku lo. Tu sia lagi bawa gulak makan, Bos? Yo, bitulah kini lo, Ngku cak asa-asa lah Ngku pulang lo. Eh, jan, Bos, ah. Bawa gulak mano makan deh, Bos? Yo, beko makan deh bisa Ngku. Kini pulang lah lu. Pulang Ngku. Bos. Ngku pulang. Yo, pulang capek lu. Bos, bawa gulak, Bos. Eh, Bos. Bos, bawa gulak makan deh, Bos. Yo, mandi lah lu. Ah, bawa gulak. Mandi lah lu. Agak, agak, agak. Eh, dah. Ado, ado dah. Honda, eh? Eh, santa lele dah. Urang situ lah, masih di Honda, awas situ lah. Santa lele lah, dah. Dah, yo mau di ko Honda, mau di kamu suko. Ah, tu suko dah. Lai, ko impian nak dari ketek kan? Aku iti ah, ambiak labiah mah. Deh, yo mode ko na impian mode ketek. Gagah, eh. Tam. Niak. Ni, Bos. Niak, ah. Ah, iko. Ini. Nak jadi ambo pecat dah. Iyo tu, Bos? Iyo. Yes! Dah. Oi, siap ndak, Mara? Ah, lah, baru nak siap tu, ah. Ondeh. Ah, bara ko dah? Ciek, duo. Ah, 72.000 lah. Banyak leh, barek bisa deh dah. Bocor ajo tujuah. Tujuah tu? Yo. Mantap. Barek banyak namo ko nai dah. Kapan tu dah bocor? Hah? Ha, tambal ban 10.000. Ha, tu? Tambah angin 2.000. Ah, tambal ban 10.000. Ha. Kali tujuah, yo? Iyo, 70.000, yo? Ah, tu 6.000 lai, ado dah. Tambah angin, bro. Waduh. Angin 2.000. Awak nambal ban ndak pakai angin. Tu? Harus isi angin, kan? Beda 2.000. Eh, iyo, iyo, eh. Ha. Tip, tip. Ha, baliak mode ko jalan, eh, patuik dek tujuah bocor, eh. Eh, ha. Dah. Dah ngecek cuko, tambal lah, tambal ban kan? Yo. Ha, nan ciek lai cubo dah baco tu liak. Tambal ban? Dah tambal benen tu dah. Leh, iyo, tambal ban, dak tambal benen deh ni. Tu kunai banyak mo. Ba bunyi, Bang? Dar, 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 dar. Ndeh, Bang, biar. Alah. Cair, cair. Cair, cair karambia, batak petir. R, suruh kalau nak pakai S, tadi. Oh, dia. Cubolah. Dah. Dah. Oi. Payah hiduik ni. Hop. Woi, bocor. Eh, Bos. Eh, dana, Bos. Cari-cari karambia. Baterai tu berapa? Mano karambia? Anda, itu pengalaman. Kau dia kenapa? Kan ada. Eh, Bos. Cari dana, Bos. Cari karambia. Tak kecil. Atau anak buah saya. Itu lah, lain. Dah. Mau ndaknya? Yo, di kubunan kereta yang tuju, kereta, salah. Motif nak, Bil. Nah, motif yang suko. Sikit lah datang. Cut. Jadi mau pecat dah. Iya tu, Mas. Yo. Yes.